að skipta máli, 8 á Njarðargötu, 6 við Hverfisgötu, svo eru stúdentar að byggja 21 íbúð á Lindargötu, verða nokkurn veginn svona. Á Hverfisgötu verið að bæta við 3 og þetta einn af reitunum sem að klárast. Og við hliðin á Keksinu verið að byggja íbúðir og þarna kemur líka hótel. Og þetta hefur verið svona, farið hægt í gegnum COVID en núna að fara af stað af krafti eftir því sem okkur skilst. Nú Snorrabrautin að breytast í Borgargötu eða svona boulevard, það verið að byggja þar á einum reit og annar að fara af stað. Þetta Snorrabraut 60 þar sem verður fallegt borgarhús og einkenni á þessari uppbyggingum við Snorrabrautin verður lifandi starfsemi á jarðhæðinni. Og svo tökum við Snorrabrautina í gegn og fegrum hana í kjölfarið og þarna sjáum við líka bensínstöðuna sem við Snorrabraut eða Egilsgötu að hún að fara og við erum að fara að fá inn tillögur það fyrir mitt næsta ár hvernig það breytist af hálfu klasa. Nú leigufélagið að byggja á Vastigsreit, þarna verður dálítil þétting og fegrun umhverfinu, gömlu húsin við Laugaveg verða tekin í gegn og fegrun sem hluta þessu. Nú annað verkefni í Snorrabraut hjá gömlu mjólkurstöðinni þar sem Ós var með höfuðstöðvar. Þar að koma byggingar aftan við sem að virða gömlu bygginguna og hún verður tekin í gegn í leiðinni. Og verður gaman að fá þessa viðbót þarna. Við vorum að úthluta lóð á Frakkastíg 1 fyrir í samkeppni grænar lausnir í uppbyggingamálum og þar lóðahafi eða hópur sem kallar sig Íða sem að fara af stað og að þróa þetta verkefni með meðal annars dönskum arkitektum. Nú í Vatnsmýrinni hefur þetta gríðarlega mikið verið að gerast og þar verið að klára þessa 4 stóru reiti sem að hafa verið að byggjast þar og það búið að afhenda og jafnt og þétt í gegnum síðustu ár fjölmargar íbúðir sem líklega 650-700 alls en þarna næstu verkefni að fara af stað. Haukahlíð 2 með tæplega 200 íbúðum. Fyrstu byggingarleyfin komin búið að gefa út fyrir cirka 60. Þannig að þetta verkefni farið af stað og mun vinnast í áföngum eins og við höfum séð önnur verkefni vinnast á Hlíðarendanum. Við vorum að selja þessa lóð í borgarráði og gerum ráð fyrir að þetta fari rösklega af stað, auðvitað á eftir að hanna. En þarna koma líka tæplega 200 íbúðir inn á almenna markað. Þessi lóð sem virkar rosa lítil en það ekki, þá fyrir Bjarg sem á svona að koma inn í þessa mynd og loka þessu. Nú Hjallastefnan búin að flytja sig af Nauthólsveginum til þess að Háskólinn í Reykjavík geti klárað uppbyggingu háskólagarða. Þarna verða 166 námsmannaíbúðir til viðbótar við þær sem að fyrir og þá þær orðnar yfir 400, hefur tekist alveg gríðarlega vel og mjög vinsælar og yfir 99% af þeim í útleigu á hverjum tíma. Ný hollóð að myndast, við erum að færa þarna símastrengi og annað, Nauthólsvegur 79, þar sem við munum bara bjóða út á einkamarkaðinn núna á næstu vikum eða mánuðum leið og þessar lagnir komnar fyrir vind. Skerjafjörðurinn hefur verið í smá limbói, við erum að bíða eftir skýrslu sem að skoða vindamál þar en gerum ráð fyrir því að úr því greiðist bara núna á næstu dögum og bindum vonum við það að fyrsta áfengi Skerjafjarðar fari á fullt á næsta ári í kjölfarið og það þetta verðlaunahverfi, bæði var skipulagið verðlaunað og í raun útfærslan milli húsanna fékk sérstaka athygli í raun í stórri samkeppni sem var kynnt í Oslo nýverið
vegna þess að þarna verið að gera hluti sem eru hreint og beint á heimsmælikvarða og verður ótrúlega spennandi að sjá þetta hverfi byggist upp. Við vorum að tala lóðina hér á horninu sem við erum að fara að útluta, en við erum líka farin að spá í hornið hérna hinum megin og verðum þar auðvitað í samvinnu við hagaðila, því að þetta allt saman að byggjast og þetta eru mjög vinsælt hverfi og viljum þróa þetta áfram. Við erum líka að undirbúa samkeppni umferðarmiðstöðvarreit og BSI-reitin sem gæti nú verið aðeins laglegri. Svona inn í miðri borg, þetta svolítið eins og að vera í einhverju svona japanskri svona road movie fyrir ferðamenn að mæta þarna og veit ekki í hverju þeir eru lentir. Og við ætlum að gera bragabót þar. Í Hlíðunum töluvert mikið að gerast og sjálfstæðisflokkurinn hann að þétta byggð. Já, finnst ykkur það fyndið? Já, þá ætla ég að bæta við, hann annars að þétta byggð svona byggja á bílastæðunum sínum. Það mjög skemmtileg mynd af því hérna á eftir og út af fyrir sig ánægilegt. Manni líður smá eins og Valhöll sé að detta onni í þessu holu samt á þessum myndum. En við skulum vona að það gerist nú ekki. Þetta sem Bólholt 7-9 og þarna verða líka félagsbústaðir með nokkrar íbúðir og það á við öll þessi verkefni. Við erum búin að vera að semja við hvern einasta uppbyggingaaðila, hvort sem það sjálfstæðisflokkurinn eða einhver aðrir, að í hverju einasta verkefni sem byggist, þar eru félagslegar íbúðir líka. Og þetta vegna þess að við þurfum þær til þess að auka húsnæðisöryggi og það miklu betra ef við dreifum þeim í öll verkefni í borginni en að það sé ekki bara eitthvað eitt hverfi fyrir þá sem eru ofboðslega ríkir og annað hverfi fyrir þá sem hafa minna á milli handana. Þannig borgir eru ekki góðar, þess vegna erum við að gera þetta svona. Brautarholtið og holtin eru að ganga í endurnýju lífdaga. Við köllum þetta verkefni fyrst Hlemmur Plus og sumir gerum grín að því þegar við breyttum Hlemm í Matöll, en þetta hefur hitað allt svæðið upp og núna hvert húsnæðið á fætur öðru að gangi endurnýju lífdaga og koma þar íbúðir og meira lifandi starfsemi á jarðhæðina. Þetta ágætis dæmi. Þetta gamla fórskafi sem átti muna sinn fífilfegri. Þarna eru að verða klárar 64 íbúðir. Skipholt 1 átti að vera hótel, verða íbúðir. Við erum líka að þétta byggð á stýrimannaskólareit. Hér eru íbúðir fyrir tekjulegri eldri borgara sem að leigufélag aldraðra að byggja hjá Vatnshólnum og verður mikil borgarprýði. Hér var gömul prentsmiðja og þarna verið að þétta byggð í Þverholtinu. Þetta bílastæðið þarna á Valhöll, þar koma 29 íbúðir en inn á sjómannaskólareitin mun líka koma íbúðir fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur sem mun falla vel að umhverfinu. Þetta búið að hugsa inn í þetta. Eitt stærsti uppbyggingareiturinn sem að fara í byggingu núna Heklureitur. Þarna búið að samþykkja niðurrif og í staðinn koma býsna myndaleg hús. A-reitur með 91 íbúð og þetta verður framkvæmt í áföngum. Við vorum með samkeppni Lágmúla 2 sem eitt af þessum grænu verkefnum. Þar verið að keppa í líka því að byggja á nýjan hátt og þarna var stór hópur sem vann þessa keppni. Við erum aðeins að glíma á mörgum af þessum frábæru hotlóðum að það var einhvern veginn aldrei reikna með að við myndum byggja út í hotnina. Það átti að koma þarna misla gatnamót, þannig að veitur eru oft með svona skáræsi yfir miðja lóðirnar, þannig að við þurfum að byrja á því alltaf að færa þau. Þannig að þess vegna tekur þetta nokkuð tíma, en þetta verður mjög spennandi að sjá. Eitt af því sem auðvitað svo að fara að umbreyta Hlíðunum að Miklabrautar á leiðinni í stokk. Það verið að frumhanna það og við erum að velta fyrir okkur hvað gerist á yfirborðinu og hvernig það getur orðið mannvænleg og spennandi borg. Þannig að þar mun þá í raun borgin breyta algjörlegum svip og þetta hluta af hönnun sem kallað Mikla torg sem auðvitað á ákveðnum frumstigi, en þetta samt býsna nálægt í tíma og mikilvægt að hafa í huga þegar við hugsum Hlíðarnar til framtíðar.
Í Laugardalnum líka mjög mikið að gerast. Þið sáuð á tölunum að það hefur fjölgað alveg rosalega í Laugardalnum. Það í raun áður en fólk fór að flytja inn í nýju húsin, sem þó hefur verið að gerast núna á undanförnu og mun bætast við, líka úr eldri aldurshópum. En þannig í Borgartúni 24 verið að byggja straujárn eins og það kallað, svona borgarhús. Við sjáum mjög mikla uppbyggingu á Kirkjusandi, Hallgerðargata 1 sem þessi reitur hér. Þar reyrverk að klára íbúðir og þarna verður leikskóla á jarðhæðinni sem við munum reka. Og Búseti og Brynja voru að fara í gang. Hér bara fyrir nokkrum dögum tókum við fyrstu skóflustungu að frábæru verkefni þar sem verða 42 íbúðir, búseturéttar íbúðir, en líka fyrir aðila að Brynju sem húsjóður Öryrkjabandalagsins, en þær íbúðir á vegum Brynju munu líka dreifast í önnur verkefni alla borg. Skissan lítur einhvern veginn svona út og hér fyrir aftan sjáum við þá gamla Íslandsbanka eða sambandshúsið og það að fara og verður endurbyggt í annarri mynd aðeins nær sjónum og við erum búin að samþykkja deiliskipulag fyrir allan reitin núna, þannig að hann allur að fara í enduruppbyggingu. Hérna vestast búið að svona auka aðeins hlutdeild íbúða og þessi verkefni gætu verið að fara af stað núna á næsta ári eða þarnæsta. Við erum síðan búin að gera viljayfirlýsingu við ríkið að fara að taka Listaháskólareitin í Laugarnesi til endurskoðunar, meðal annars með það í huga að þar verði fleiri íbúðir og þetta hluti af því að Listaháskólinn að fara inn í tollhús, þannig að þetta í raun þá bætist þarna við. Skeifan líka að ganga í endurnýju lífdaga. Á Grensásvegi 1 eru þegar risnar fyrstu íbúðirnar og við erum komið með fyrirspurnatekningar á Grensásvegi 3, 5 og 7. Þannig að Grensásvegurinn að fara að umbreytast. Við erum síðan með mjög mikinn áhuga hjá lóðahöfum nálægt bensínstöðun á mótsvið Glæsibæ, eiginlega báðum megin við. Við erum búin að semja að bensínstöðun fari og byggingaraðilar eða lóðahafar hinum megin við eru líka að hugsa sér til hreyfings. Þannig að við munum sjá núna, við erum búin að tala svolítið lengi skeifuna, en hún sem raunverulega að fara af stað núna. Og hérna sjáum við hvernig Grensásvegur 1 mun líta út og þetta þá Grensásvegur 3, 5 og 7 sem ég var að tala Og hér eru þessar lóðir sem við orðum vör við áhuga á að fara að þróa. Stærsta uppbyggingarsvæðið í borginni í ár líklega Vogabyggðin. Þar eru mjög mörg verkefni í gangi og fólk auðvitað flytja inn í hverju mánuði og nánast í hverju viku. Vogabyggð 1 það sem næst sjónum. Það mun byggjast upp í áföngum en í raun allt svæðið á fleygiferð og gaman að koma þar reglulega til að sjá hvernig miðar. Og þá venst maður líka nöfnunum, Arkarvogur og Kugguvogur og þar fram undir götunum og svo fara innigarðarnir að birtast og torgin en þarna fullt af fólki flutt inn og líður vel. Þannig að ég vek athygli á því, get ekki rakið hvern einasta reit þarna, heldur mjög mikið að gerast. Hér síðan gamalt kunningi sem svokallaður Sigtúsreitur, kallaður Blómavalsreitur. Deiliskipulagið klárt fyrir margt löngu, hefur beðið eftir stækkun á hótelinu sem núna komið í gang og við bindum vonum við það, kannski enn og aftur, að þetta fari af stað á næsta ári eða síðasta lagi þarnæsta. Það að segja íbúða hlutin af þessu. Þarna komnar upp einhverja framkvæmdagirðingar og svo framvegis nú þegar. Eitt af umbreytandi verkefnunum sem í tengslum við Vogabyggðina að Sæbraut að fara í stokk á móts við Vogabyggðina og þá fáum við tækifæri til þess að gera áhugaverða hluti þar ofan á.
Við erum að meta núna með vegagerðinni hversu breiður stokkurinn þarf að vera og það eru takmörk fyrir því hvað hægt að byggja ofan á svona stokkum. Það getur verið býsna dýrt og flókið. En við fáum allavega mjög mannvænlegt umhverfi og frábæra tengingu fyrir vogana yfir í vogana. Og í háleitu bústöðum ýmislegt líka gerast. Þar erum við með bæði kjarna á vegum félagsbústaða í Stjörnugróf, í Furugerði 23 verið að klára íbúðir inn á almenna markað með mjög grænum áherslum. Starfmýri 2 að koma 20 íbúðir. Lautarvegi líka, þetta í raun sléttuvegs uppbygging sem klárast. Þarna tókum við skóflustungu í sumar fyrir tæplega 90 íbúðir fyrir eldri borgara og þarna að myndast svona lífsgæðakjarn á vegum Hrafnistu og Sjómannadagsráðs. Það að koma líka 15 skemmtileg raðhús á Fossvogsveg 8 hjá svokölluðum Vigdísalundi og við fengum lóðina á Borgarspítalanum í makaskipti fyrir lóð hjá Keldum og erum að fara að þróa hana, nei ekki að Keldum heldur Kleppi, þar sem að koma björgunarmiðstöð og erum að fara að þróa hana á næstunni. Við erum búin að lofa þessari lóð fyrir Bjarg og deiliskipulagið þarna væntanlegt á næstunni. Við sjáum fyrir okkur að fara af stað með fyrsta áfanga Kringlunar í samvinnu við hagaðila. Þetta borgarleikhúsið fyrir þá sem vilja glöggva sig. Og Kringlan í raun eitt af þeim svæðum sem mun njóta mjög góðs af umbreytingunni í tengslum við borgarlínu. Hér Safamýrin og þar sjáum við fyrir okkur einhvers konar almenningsgarð en einhverjar íbúðir líka og eitthvað sem að í raun hleypir íbúum inn á þetta svæði betur. Þarna hafa fyrst og fremst verið knattspyrnuvellir og grasvellinir minna notaðir heldur en gervigrasi sem verður að sjálfsögðu áfram. En Víkingur búinn að taka yfir Safamýrina. Orkureiturinn eitt stærsti uppbyggingareiturinn sem að fara í gang, búið að leggja inn fyrstu tekníkarna þar og mun ganga væntanlega hratt því að þarna eru sömu aðilar að byggja og byggðu upp í Efstaleiti og gerðu það mjög hratt og vel. Mun líta út svona og vera mjög spennandi. Það eru nokkri litli reitir sem í þróun í Breiðholti og við erum með áherslu á að endurnýja gamla niðurnýta hverfiskjarna. Í Arnarbakkanum höfðu hluti verið að drabbast niður lengi og gáumst upp á því að bíða eftir mörgum eigundum sem voru þarna, þannig að við keyptum þetta og námsmenn eru núna að fara að byggja þarna. Svipað upp í Völvufelli að þar hefur verið kjarni sem hefur átt erfitt uppdráttar. Þar fórum við í samstarf við einkaaðila sem að fara að byggja upp þarna á 2 reitum og við erum síðan að byggja við Hagasel. Við erum að fara að þróa svæðið í Rangársseli sem annar hverfakjarni. Við erum að skoða svæðið við Suðurfell og svipað í Árbænum. Þar hefur verið mikil uppbygging meðal annars húsnæðisfélaga í Hraunbænum, gamalt hverfiskjarni í Rofabæ sem var orðið til skammar, að gangi endurnýju lífdaga með fallegum íbúðum sem að klárast þar og þannig erum við að reyna að lyfta hverfunum, ætlum að taka Rofabæinn í gegn á næstu árum líka en viðbótin við Hraunbæinn umtalsverð í raun Bæjarháls megin. Það síðan verið að fara af stað upp í Brekknás og Vindása á vegum Bjargs og félagsbústaða og Grafavogi næst. Þar líka töluverð tíðindi, sérstaklega í Gufunesi, þar sem verið að byggja fjölmörg hús á vegum Spildu og Þorpsins og þetta verður auðvitað algjörlega dásamlegt umhverfi. Þarna eru líka að rísa íbúðir fyrir ungt fólk og fyrstukaupendur á vegum Hoffells og þessir áfangar eru sumir bara að klárast og við sjáum fyrir okkur að næst það þessi reitur hér sem tekur þá við og á vegum Spildu en við erum að skoða skipulagið alveg þarna út að þessari dásamlegu sandströnd. Það verið að taka trúta
detektiv hérna í öllu þessu kvikmyndaþorpi og þarna streyma núna inn fyrirtæki í skapandi greinum og hér erum við búin að selja þetta hús sem verður nýsköpunarsetur og annar áfanginn á deiliskipulaginu sem nær þá héðan og alveg lengst hérna út í gangi og gæti orðið mun stórtækara en þessar tölur segja til því að þarna eru alveg gríðarlega mikil tækifæri, bæði fyrir þetta þorp skapandi greina en líka fyrir íbúðir. Einn stærstu tíðindin á þessum fundi, ég sé rauðarspjaldið, síðan að hér verður kynnt tímaáætlun varðandi samkeppni fyrir keldur og keldnaholt. Þetta eru þetta gríðarlega stórt byggingarsvæði sem að fara núna í þróun og getur rúmað að minnstakosti 3500 íbúðir, jafnvel meira, liggur þarna fyrir þá sem vilja átta sig og lykillinn að þessu tenging með borgarlínu þannig að Miklabrautin springi ekki í morgun og síðdegisumferðinni. Við verðum að hafa þetta samgangum með skipulag og þarna undir líka Keldnaholtið sem töluvert stórt svæði. Við erum líka þetta byggð aðeins upp í Staðahverfi í nála við golfvöllinn og erum að skoða ákveðna staði í Grafarvoginum. Það datt nú Gufunesið aftur inn með nokkra reiti þannig að þið sjáu það mjög mikið að klárast upp í Gufunesi en stærsta uppbyggingarsvæðið á næstu 5 árum verður Ártúnshöfðin. Þar gríðarlega margt í gangi og búið að leggja inn teikningar og nokkrum stóru reitum. Þetta verður hjartað, Krossmýratorgið en reitirnir sem búið að leggja inn teikningar fyrir Stálhöfði, Eyrhöfði og Breiðhöfði og ég held að sjáu það þessum myndum hvað þetta verða ótrúlega magnaðar íbúðir sem standa út á hamrinum með útsinni yfir allt saman og þetta Stálhöfðin, þetta Eyrhöfðin og þessar 3 lóðir kallast einu nafni Hamarinn ef ég kann það rétt og eru hluti af borgarhöfðanum sem við höfum verið að vinna með klasa og fleiri mjög metnaðarfullum þróunaraðilum og það búið að leggja þarna inn teikningar og það líka verið að halda áfram að byggja bryggjukverfið sem hluti af þessari heildarsýn og þarna að koma íbúðir fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur í býsna stórum stíl núna á næstu missurum. Við erum svo að halda áfram með Ártúnshöfðan í næstu áföngum og úthlutuðu með að gáum vilyrði fyrir þessari lóð sem var líka samkeppnislóð og verður eins konar tákn fyrir þetta. Í Grafarholt og Úlfarsárdal líka verið að klára fjölmörg verkefni. Leirtjörnin að koma inn með íbúðir fyrir eldri borgara, verður nokkuð konar hljómskólagarður í kringum tjörnina sem verður fegruð mjög mikið. Vinsælt hverfi enda mikil fjárfesting í lífsgæðum sem hefur átt sér stað þar með nýju sundlauginni og svo framvegis Reynisvatnsásinn að klárast og það verið að þetta byggð líka aðeins í Grafarholtinu en þetta þetta svæði fyrir eldra fólk sem að koma inn. Það líka nokkuð verkefni á Kjalarnesi, það hefur verið kallað töluvert eftir því og þarna að koma núna inn nýjar íbúðir og við erum að bæta við byggð í Grundahverfinu, alls 261 sem geta bæst við en mun gerast í áföngum. Þannig að þetta var þessi feysireið, það auðvitað gríðarlega mörg að taka, þetta fer allt á netið, ég veit þetta svolítið mikið að innbyrða og mjög mikið að fara yfir en það sem fyrir okkur vakir hvað? Húsnæðisöryggi, lífsgæði og betri borg, þar sem samgöngurnar ganga líka upp og við gleymum ekki umhverfinu. Takk fyrir. Jæja, takk fyrir það, Dagur. Við ætlum að halda áfram, við ætlum að fá núna stutt myndband kortasjána 9 sem hefur verið nefnt hérna tvisvar. Þetta eins og við segjum hafsjór upplýsinga. Við skulum fá hér stutt myndband áður en við fáum næsta frábæra gest. Reykjavík vex hratt og nú stendur yfir áratugur uppbyggingar. Aldrei hafa fleiri íbúðir komið inn á húsnæðismarkað eins og undanfarin ár. Í nýrri kortasjá hafsjór upplýsinga gerður aðgengilegur. Þar getur þú skyggnst inn í framtíð þíns hverfis. Hvar verið að byggja, hve margar íbúðir eru í smíðum og hver eru uppbyggingarsvæðin til lengri framtíðar.
Kortasjáin er aðgengileg ásamt öllum Var það ekki bara, hver var slóðin aftur? Húsnæði.is, nei. Ásamt öllum upplýsingum á reykjavík.is/húsnæði. Þarna kom það. Og hún verður aðgengileg hér eftir fundin. Við ætlum að halda beint áfram, við erum með frábæran gest frá Finnlandi, fyrrverandi borgarstjóri Helsinki og húsnæðismálaráðherra Finnlands, ætlar að fjalla hér þætti heildstæðrar og sjálfbærrar húsnæðisstefnu. Mr. Jan Vapaavuori, the floor is yours. Mr. Mayor, dear friends, good morning. You know, something which is in common with the Finnish and Icelandic languages is that you can be absolutely sure that no one understands a word. So far I haven't understood anything, but I enjoyed the nice pictures, to be honest. But actually that is not a big problem. It's not either a problem that I don't understand my topic. Which reminds me, as a former politician, that some politicians are actually quite well known of having the answers even if they don't know the question. This is a true story. I mean, the former British Prime Minister Margaret Thatcher was actually quite well known for this one. And then one beautiful day, and this is a true story, she went to an online interview of BBC, and the journalist decided to make a practical joke. And he started the interview by asking, Madam Prime Minister, what is your answer to the first question? She didn't get confused at all, and she told about all the good things her government is doing. And then she found out that the journalist actually got quite confused. Then she asked, do you want to have the answer to the second question as well? I don't know what the first and second question here is for me. I think that I'm invited here because Helsinki, and maybe also Finland, is a quite good example of a quite balanced, good housing situation. So as mentioned, I think so. I'm the former mayor of Helsinki. I spent 4 years there. Also the former Minister of Housing in Finland. I spent 4 years as a minister. So I have been working with housing issues for 8 years. But I'm still not a specialist. That was not my role. You are the specialists, you are the experts. My role was to lead housing policy in the country and in the city. And what I'm now trying to tell you is some experiences of what it is to lead housing policy in a, I suppose so, in a quite successful way. I'd like to start with the, I think, most important one. A vision without proper action is just a dream. Action without a proper vision is just entertainment. What changes world is a action which is aligned with the vision. I have seen so many politicians with a lot of visions, but no understanding of how to execute it. And I have seen so many politicians who are eager to execute without having a vision at all. Especially when we are talking about, they think, like housing, which is an extremely complex issue. You need to have a proper vision, and then you need to be loyal to that and execute. Coming back to politicians, we are eager on starting with the answers. But it's more important to start with the question. What is the most important question? I think that the most important question is, what are your primary goals? What are your primary goals concerning housing? I'm sure that even this audience has at least 5, maybe 10 different answers. I mean, it could be just housing people, handling growth, which is a quite typical case in most bigger cities. It could be affordability.
It's not only about the volume of housing, it's also the price that people need to afford it. It could be sustainability. It could be sustainability on a building size, energy efficiency, or it could be fight against urban sprawl. It could be safety. It could be unobstructed. I mean, we are also a city for handicapped people, and we are a city in a world where people are aging. It could be competitiveness. We maybe want to have a housing market which is also lucrative for foreign talents. It could be fighting segregation. It could be fighting loneliness. It could be to try to meet people's preferences. What is it? What's your primary goal? You may choose one of those. You may choose 2, 3, 4. I dare to say that it's a combination of all of those. It needs to be at least those, and maybe 5 or 6 or 7 other objectives as well. It's not easy. Let's take, for example, affordability. If you talk about affordability for the most vulnerable people, you most probably concentrate on social housing, subsidized social housing. But if you talk about affordable housing and actually attainable housing for lower middle class people, then you most probably not talk about subsidized housing, but the volume, because the main problem which leads to too high prices is that the demand is higher than the supply, and for a long time. So you need to have more supply in order to balance the housing market. Then this could also be contradictory. Let's take just housing people and fighting segregation. One reason why we in Helsinki have been able to fight segregation in a successful way is that we have not allowed it to cheap construction. We just don't allow it because we want to fight segregation. But the other side of the coin is that because we do not do that, we also limit the volume of how much is built, which then creates some challenges on the other side. Then my main point is that driving housing policy, being responsible for that, you need to understand that it's not only, and primarily not, about your homes, it's about your lives. It's a totally different story if you have your focus on the homes or on your lives. Then you need to understand that there are several specificities in the housing market. I remember as Minister of Housing, one of my problems was that we did not have that many construction companies in Finland. It was an oligopolistic market, and I wanted to have more competition. I remember I made a trip to Japan. I met 4 really huge construction companies. I told my story to them and asked them whether you would like to come to Finland. They all replied, no, no way. The first reason, it's too small market. It's quite much bigger than Iceland, but anyhow, it's a small market. And the other one is that the barriers for entry in the construction market are so high everywhere, especially in smaller markets. So I needed to play with the cards which I had. There are some other specificities as well in the housing market if you compare it for producing toothbrushes or even cars. The one is that we have a limited amount of land, and we have a limited amount of land which is suitable and accessible for housing. Every spot is unique. This is an industry which is not scalable in a same way than most other products in the market economy are. And what is maybe most important is that you have really a long time span here. When you build something, you are stuck with what you have done for maybe the next 30 years.
One of the most important things you need to understand is that you need to have a comprehensive approach. Coming back to the question of your lives, it was Aristotle who said already 2,300 years ago that people come into cities in order to get a job and earn their living, but they stay there in order to live a good life. That was a core of a city for 2,300 years ago, and it still is the same. You need to have a holistic view. And you also need to understand, and I don't know Reykjavík that well, but you know to understand that it's a regional issue, housing. What we did in Finland, which was quite successful for 15 years ago, roughly, that we started to make concrete agreements between the state, I mean the federal government, several ministries, as well as all the 14 municipalities we have in the Helsinki region. 4 years agreement. How many houses are we going to have? How many in that city, how many in that city, how many in that city? How much of them are social? We decided that 20% of everything needs to be social. And then we decided even that most of the new construction should be placed on railways, different kind of railways. The first 4 years, it did create some results. The next 4 years, a little bit more. Now we have done it in 16 years, and now it's a part of our success story. We have a common understanding of what we are doing, how much, what kind, and where. It's still not simple, because we can't, of course, know what happens in the markets. But I mean that the public sector has a common understanding of what we should do is the basis for everything, and really having a comprehensive approach. It's only the city who can have the overall responsibility of what's happening within the borders of a city. But at the same time, it's important to understand that we are dependent on the markets, that the markets are more efficient and more innovative than the public sector ever can be. So we need a good cooperation between the public and private sector. I dare to say that those places which have the most successful outcome of their housing policy are those who have the best public-private partnership models. You need to understand, and you need to give as much freedom to the markets as possible, but at the same time, you need to understand, and I say this as a center-right politician, or former center-right politician, that there is a lot of market failures. And that's why you also need intervention by the public sector and regulation. There are politicians who believe more in free markets and less in regulation, and there are politicians who believe more in regulation and less in free markets. It needs to be a pragmatic combination of both of these. I'll give you 2 examples, a good one and a bad one from Helsinki. Starting from the market failure. What is the market failure? The first one, it could be too little affordable housing, too much segregation. What we did in Helsinki? We decided that 25% of all new construction needs to be subsidized social non-profit. And another 25%, like half subsidized, half, and only 50% free. And not, I mean, on city level, but on neighborhood level. In every single neighborhood, 25% needs to be social, and another 25% like semi-social. That is not, I mean, something you should copy everywhere, but it was a consistent policy which we did in order to fight segregation, and we did it in a successful way. That was a good example. A bad example, which we also had, was that we found out that because the markets do not function properly, and if you have a situation where we have a chronic situation where the demand is higher than the supply, the markets try to optimize. And they try to optimize in a way that they build only houses in which the profitability is the highest.
And that led in our city in a system that they built very small buildings, very small apartments, which was, I mean, of course there were demand for that, but it was a problem at the same time. And we decided that we don't want to have a downtown Helsinki with only really small apartments. And that's why we decided to regulate the average size of the dwellings, which was a wrong decision, because it led to a very boring city with the market sub-optimizing once again. Then we shifted it to a regulation where some amount of the new dwellings need to be for one person families, some percentage of a little of two maybe person households, and then some percentage of the big families. And that then led to a relatively good outcome. Then it's a question of subsidizing what and how. I won't stay here for a long time, but I just give you some examples. You can decide that you subsidize construction or everyday living. Which one do you think is better? You can decide that you subsidize rental apartments or owned dwellings. You can use taxation or you can use direct subsidies. What is the best way to do it? I don't know. It depends. Depends from place to place. We in Helsinki, we use all of those. It's a combination of all of those. But you need to understand that they all have different kind of effect, and they have a different kind of logics. I don't think there is any city in the world which has a, really balanced, good housing situation. You have problems everywhere. It is a really complex issue. You have different goals in different cities. We started with asking what is the primary goal. I don't know what's your idea now. My idea is still that it's a combination of everything. But you have cases, successful cases, where it's much more simple. I give you an example. The founding fathers of Singapore decided that the primary goal of their housing is that everyone needs to own their own flat. Everyone. You know why? Because it was a small, young nation having some big, maybe not that friendly neighbors, and they thought that the best way to get your people committed to defend your own country is that you own something there, which you can't export. That was a success story in Singapore. Now, 50, 60 years afterwards, they have a balanced goods housing market where more or less everyone owns their flat. Then, of course, you have different problems in different cities. But to wrap up, I think you can't underline too much the fact that you need to know what you're doing. Another way to put it is that you should lead by strategy and lead by data. You need to know the situation, and you need to have a clear vision where you're going. And if you want to be successful, then, and this is the most difficult part, then you need to be consistent. I don't know, you know certainly, how many dwellings you have in Reykjavík. And then you know how many new ones you build every year. It's maybe between 1 or 2%, let me say. The renewal rate of your housing block is maybe 2% per year. So whatever politicians do, they can make a 2% difference in a year. That's not too much. Maybe if you have a term, it could be up to 8%. Even that is not much.
if you really want to be successful, you need to have several mandate periods in a row following more or less same policy. And that is the secret behind at least what we are doing in Helsinki. I mean, of course we have elections, of course parties, they have different kind of views, but not that different. So we follow more or less the same policy undependent on the outcome of the elections. So, proper evaluation of your situation, clear targets, which are anchored in the city strategy, strong commitment to your action plan, comprehensive and regional approach, good public-private partnership, and then, of course, also every now and then some innovative new solutions. Ladies and gentlemen, this is not rocket science. This is much more difficult. It's much more complicated. I mean, if you are clever enough, you know how to build a rocket. But no one has never, ever really succeeded to make I mean, perfect housing market. Because there are so many different elements of that, which only underlines what I said, comprehensive approach, consistency, and so on. You need to will to solve problems. You need to be good in implementing and executing, something which I haven't tackled that much here. And what you don't need, and I say this as a former politician, I spent 12 years in the Finnish parliament, 7 years as a minister, and 4 years as a mayor. What you don't need too much party politics. Thank you. Thank you so much, Mr. Jan Vapaavuori. Excellent speech. Og já, gott fólk, við ætlum að halda áfram, það eru mörg skemmtileg erindi framundan og nú skiptum við örlítið gír. Það er hún Edda Ívarsdóttir, borgarhönnuður, sem næst. Hún ætlar að fjalla hún ætlar að ná sér í spöng, svo það heyrist nú í henni. Og við ætlum aðeins að fara inn í, hún ætlar að fjalla gæði, byggðar, borgarhönnunarstefnu og innleiðingu hennar. Já, hún er hérna, fyrirgefðu. Já, tökum vel á móti henni. Herði, já, ég ætla að láta vinkonum mér að fá þarna. Fá hana borgin til að skipta fyrir mig. Það er svo margar glærur. Takk fyrir að bjóða mér á þennan fund. Já, ég ætlaði svolítið að fjalla þessa borgarhönnunarstefnu sem við erum að fara að búa til og innleiða. Og í raun og veru er spurningin okkar, hver ætlar þú að verða þegar þú verður stór, Reykjavík? En þegar hraðin í uppbyggingunni er jafn ör og við stefnum í, er gott að staldra við og spyrja okkur, getum við verið stolt af þeirri framtíð sem við erum að skapa fyrir borgarbúa framtíðarinnar? Munu komandi kynslóðir eftir 50 til 100 ár horfa tilbaka og hugsa með hlýju til okkar sem mótuðum umhverfið sem þau búa í, eða munu þau gera allt til að breyta því sem unnið hefur verið. Við þurfum að vanda okkur, því það er okkar ábyrgð að borgin verði góð. Borgin okkar er ekki gömul borg. Það væri eiginlega hægt að segja að hún sé á okkar dögum eins konar unglingur. Fyrir svona 15 árum þá hefði ég sagt að hún væri bara krakki. En ég man vel þá tíma þegar miðborgin leit út eins og tannlaust barn með göt á milli annarra hverjar byggingar. En eftir uppbyggingarskeið síðustu ára hefur miðborgin tekið algjörum stakkaskiptum og þéttingin hefur sannarlega fyllt upp í hólurnar og flest þeirra verkefna sem hafa bætt ásýnd og yfirbragð miðborgarinnar. Sumir myndi jafnvel segja að einhverjum reitum hafi tekið svo vel til að það geti jafnvel farið að bera það saman við evrópskar borgir. En við stefnum áfram veginn og fjölmörg uppbyggingarsvæði er í farvatninu og við verðum að halda vel á spöðunum til að sú uppbygging heppnist vel. Við erum jú að skapa umhverfi og heimili fólks. Og til þess höfum við fjölmörg tæki og tól og það er langur vegur og mörg skref frá hugmynd að skipulagi að risinni byggð. En ef við höldum þéttum spaðana og vitum hvaða skref þarf að taka, þá styttir það leiðina og einfaldar skrefin.
Við höfum landskipulag, svæðiskipulag, aðalskipulag, rammaskipulag, hverfiskipulag, deiliskipulag og eftir það farið í hönnun, byggingarleyfi, framkvæmdaleyfi, starfsleyfi og að lokum framkvæmdir. Á öllum þessum stigum þá þurfum við að ávarpa gæði byggðarinnar sem við erum að byggja. Öll þessi mismunandi skref eru mikilvæg í uppbyggingunni og tryggja að hæfilegt byggingamagn og rétt bland af atvinnustarfsemi, þjónustu og verslun sé til staðar í nýjum hverfum ásamt aðgengi að góðum samgöngum og opnum svæðum. Og allt þetta mjög mikilvæg atriði sem huga þarf að í borgarþróun. En við þurfum líka að skoða hvernig þessi hverfi eiga að vera. Hvers konar umhverfi erum við að skapa. Við þurfum að búa til framtíðarsýnina og hún þarf að vera ákvörðuð áður en við setjum niður byggingamagnið og hvíta renderaða húskassa. Það þarf að hugsa rýmin á milli húsana og hvaða gæðum þau að búa yfir áður en við festum húsið niður í skipulaginu. Þá þarf líka að ákvarða hvernig húsin eiga að mæta þessu rými og hvaða gæði þau veita tilteknu svæði. Manneskjur mótast af umhverfi sínu og byggt umhverfi getur haft mikil áhrif á valkosti okkar í lífinu og hvernig fólki líður og hvort það finnur fyrir tengslum við hverfið sitt eða stolti á umhverfi sínu. Þá mótun umhverfisins stór þáttur í því hvaða ferðamáta fólk velur og hvort það kjósa að leita þjónustu innan eða utan hverfisins. Þetta ber að hafa í huga þegar skapa skal ný rými í borginni, en þetta rými byggist upp á mörgum þáttum. Byggingarnir eru vegginir, undirlagið gólfið og hæð húsa eða gróðurs mótar þakið á rýminu. Þegar byggingarhlutar borgarrýmis eru mótaðir er mikilvægt að það sé gert eftir þörfum manneskjunnar og með það markmiði að skapa samfélag innan hverfa þar sem fólk hittist og nýtur samvista við hvort annað. Þannig verða til hverfi sem fólki líkar vel við og finnur til stolts yfir. Borgarrými sem hvetur til viðveru, hreyfingar, leiks og dvalar ásamt nærveru við gróður, vatn og garða ætti að finnast í öllum hverfalhlutum borgarinnar. Og þar kemur borgarhönnunarstefnan inn. Með stefnunni erum við að taka ákveðin skref til framtíðar til að tryggja gæðin í borginni verði meiri og húsin og umhverfi þeirra fái strax á upphafskrefunum sín ólíku einkenni og fjölbreytni þeirra verði tryggð. Því við erum ekki öll steypt í sama mót og ólík búsetuform eru nauðsynleg til að skapa fjölbreytta og líflega byggð. Gæði hverfanna snúast fyrst og fremst gæðin í borgarlandinu og hvernig það er hannað. Þá þarf að lesa vel í svæðin sem við viljum byggja upp og átta sig á þeim gæðum sem fyrir eru og halda í sögu, en það er mikið virði í því að sjá þróun hverfanna í húsunum þeirra. Það er svo tenging sem gefur hverfunum einkenni og stíl. Þá er líka mjög mikilvægt að við skoðum vel það sem er vel heppnað og einnig hvaða svæði hafa ekki heppnast eins vel. Við verðum að hafa hugrekki til að skoða fyrri verkefni, gagnrýnum augum og geta skoðað og greintað með það í huga að færa til nútíma það sem er gott og vel heppnað og forðast það sem hefur reynst illa. Deild borgarhönnunar hefur unnið hönnunarleiðbeiningar með 2 fyrirhugðum uppbyggingarhverfum og hefur svo vinna verið mjög lærdómsrík. En einnig sýnt okkur að þessi vinna þarf að vera gerð fyrr í ferlinu, því það er flóknara að tryggja gæði byggðarinnar þegar búið er að ákvarða rýmin í skipulagi. Í nágrannalöndum okkar eru settar fram hönnunaráætlanir við upphaf skipulagsgerðar. Þá þarf að svara strax í upphafi spurningum eins og hvað á fólk að geta gert í þessu hverfi? Hvernig er að búa þarna? Hvernig er útlit hverfisins? Hvernig á hverfið að móta almannarýmin til að þeir nái að skapa lifandi borgarrými með öllu sem til þarf til að fólk geti búið og átt gott líf innan hverfisins? Hvernig tengist hverfið og íbúar þess nærliggjandi hverfum? Hvaða vandamál eða áskoranir þarf að leysa á svæðinu svo að hverfið heppnist vel? Hvernig nýtum við landið, vatnið, gróðurinn og þær byggingar sem fyrir eru á svæðinu sem best? Hvaða lykilbyggingar eru til staðar á svæðinu? Eða hvaða byggingar þurfa að byggjast á þessu svæði? Á sama tíma og þetta er gert eru byggingarnar mátaðir inn á svæðið og raðað upp með það markmiði að skapa umgjörð lífið í borgarrýminu. Og þá spyrjum við okkur, hvernig tengjast þessar byggingar borgarrýminu? Hvernig upplifun skapa veggir byggingarna inn í þetta rými? Og hvar eru dvalarsvæðin? Hvernig nær birta svæðið og inn í íbúðir? Og hvernig tryggjum við að líf skapist á götum úti? Í ferlinu er það ákvörðuð í upphafi hugmyndafræði fyrir hönnun hverfisins og hvaða gæði opnurrýmin skulu hafa
áður en farið að ákveða byggingarmagnið á svæðinu. Og þannig sköpum við raunveruleg gæði sem eftirsóknarverð og virðisaukandi fyrir alla. Í upphafi skal endinn skoða. Þessi ferill sem við leggjum til með borgarhönnuðarstefnunni gerir uppbyggingaraðilunum ljóst til hvers ætlast á skipulagssvæðinu áður en lagt af stað. Við búum ekki til leikreglunar á leiðinni, heldur liggja þar fyrir í upphafi verks. Og þannig flýtum við fyrir uppbyggingu en tryggjum á sama tíma gæði þeirrar uppbyggingar sem í vændum Við þurfum að framkvæma öll fallegu orðin og áætlanirnar og við þurfum að fylgja þessum verkefnum eftir til að gæðin gufi ekki upp einhvers staðar á leiðinni. Því góð borg verður aldrei byggð í flýti og án gæða. Takk fyrir. Takk fyrir það, Edda Ívarsdóttir, borgarhönnuður, og má kannski alveg minna á það að þetta nú í streymi að öll erindin verða sett skipulega inn, klippt niður inn á miðla borgarinnar, þannig að það hægt að skoða þau svona hvert fyrir sig. En við ætlum að halda áfram. Næst langar við að bjóða velkomna upp á svið Margrét Harðardóttir, arkitekt. Hún ætlar að skoða svona hið byggða umhverfi. Já, hún með auðvitað stórar spurningar, hún hefur verið lengi í bransanum og hannaði auðvitað þetta hús, meðal annars, fyrir nokkrum árum, ásamt sínu fyrirtæki góða stúdíó Granda, og hingaður komin. Gjörðu svo vel, Margrét. Ég var þarna. Ekki. Já, og til hvers verið að byggja, spurði Tómas Guðmundsson, borgarskáldið okkar, fyrir nær 100 árum. Og við erum enn að spyrja þessar spurningar og spyrjum vonandi alltaf áfram. Þeir sem útbúa svona Excel-skjöl vita mæta vel til hvers þeir að byggja. Þeir að tryggja arðsemi. Og svona byrjar hið byggða umhverfi okkar. Það byrjar sem tölur í Excel-skjali. Almennt byggt á úthlutun eða lóðum úthlutun í útboði hjá borginni eða keyptri á markaði og síðan byrjaði ferlið, það farið að finna byggingamagn hvað lóðin þolir og oftar en ekki verkefni selt, það leitað til fleiri fjárfesta, þetta verður svona eins konar viðskiptaplan sem margir koma að eða það selt til næsta og þegar verkið eða viðskiptaplanið skiptir hendur þá greiddur arður í hverju skrefi. Og þegar svona heldur þetta áfram, þar til kemur að raunveruleikunum sem eru þessi skipulög sem Edda talaði deiliskipulög, þau eru stundum fleiri en eitt og þau eru gerð af framkvæmdaraðilunum sem að byggja. En þegar öllu lokið og byggingarétturinn komin, þá þarf að byggja. Og þá vandast málið því þá oft dálítið gengið á höfuðstólinn, lítið eftir og þá þarf að byggja hratt. Og það þarf að byggja ódýrt og það þarf að lágmarka undirbúning. Og við vitum öll að núna höfum við hort á mikla aukningu í göllum í byggingum og deilumál og kærumál hafa aukist, aðalega á þá sem hafa staðið að byggingum eins og verktaka og byggingarstjóri og fleiri. Þannig að þetta staðan nú, þetta það sem ákvarðanir eru teknar það hvernig borgin okkar lítur út. En það hins vegar nauðsynlegt að hafa frelsi á markaðnum og peningarnir afl sem þarf að nýta til að byggja borgina. En allt frelsi þarfnast aðhalds og því fylgir ábyrgð og skyldur. Og það ekkert, léleg bygging ekkert einkamál þess sem byggir. Hún hefur áhrif langt út fyrir veggi sína. Og hlutir eins og útsýni sem selt á markaði, háu verði, það verðlagt, en það líka umhverf annara sem að missa útsýnið. En sá missir ekki verðlagur. Og þetta hlutir sem við þurfum svolítið að skilja og reyna að ná inn í umræðuna borgarumhverfið okkar. En eins og Edda sagði, þá erum við sem samfélag mjög sterkt afl og við vitum nokkuð með hvernig borg við viljum búa í. Og borgin heldur utan það og eiginlega okkar málsvari í þessu og borgin á alls konar aðferðir eins og öll skipulögin og hér tók ég bara handahófskennt úr lýsingu fyrir aðalskipulag, matslýsingu
og þar koma alltaf í öllum þessum deiliskipum koma fram sömu orðin eins og sjálfbærni, samráð við hagsmunaaðila, eftirsóknarverð lifandi skapandi umhverfi og svo verður lengra dvalar og leiksvæði sem hvetur mannlegra samskipta, blöndun og fjölbreytta hópa og svo framvegis. Og við vitum öll að þetta allt sem við viljum. En spurningin við erum búin að sjá tölurnar og sem mótvæði við tölurnar höfum við orðin. En hvað þýða þessi orð og hvernig líta þau út? Og það það sem við erum alltaf að glíma við. Og til þess að reyna að skilja það, langar mig til að taka eitt reit, uppbyggingarreit sem mjög dýrmætur í borginni, hljómalindareiti sem Ammarkræstar, Laugavegi, Klappastíg, Hverfisgötu og Smiðjustíg. Og þessi reitur eiginlega mjög góður til að læra af, því að þetta dæmi það hvernig raunveruleikinn eftir allar skipulagsáætlanirnar. Og það voru margar hugmyndir fyrir hrun það hvernig best var að byggja borgina. Mjög margir vildu sjá verslunarmiðstöðvar, 14 höfðu turna og að almannarými væru inni í verslunarmiðstöðunum eins og gerist erlendis. Það sem var á döfinni rétt fyrir hrun var hópur fjárfesti sem vildu byggja 7 hæða hótel. Og það var samræði í gangi milli borgarinnar og þessar aðila en það hafði ekki alveg náðst niðurstaða þegar hrunið kom. Og þetta verkefni endaði í fanginu á bankanum eins og svo mörg verkefni. Og næsta skref var það að bankinn var búinn að lána til verkefnisins, var búið að færa þetta inn í bækur sína og hann varð að ná einhverjum verðmætum út úr þessum byggingarétti sem var ekki eins og réttur og hann var einhvers loforð. Þannig að bankinn kom til máls í borgina, það var gert svona eins konar samkomulag það að reyna að byggja þennan reit upp, þannig að hann yrði til fyrirmyndar uppbyggingu í miðborginu okkar, því hann það mikilvægur. Og það var byrjað strax og þetta var mjög fínn hópur sem stóð að þessu, það var byrjað því að leita til íbúðana, ekki bara hagsmunaaðila heldur til alls konar íbúa. Einn hópurinn hét Eldhugar, það fengu allir að koma að málinu og það var útbúin 50 síðna skýrsla, nú ég kom langt hérna fram, úr var 50 síðna skýrsla, þetta nú ég alvoru rugluð, sem var dálítið merkilegt til leyti að það voru allir sammála. Allir sem komu, hvort sem voru eigendur eða bara íbúar, þeir voru allir sammála. Við viljum auðvitað hafa mannlíf, fjölbreytni, gömlu húsin, skjól, sól, þetta var ósköp einfalt. Og þannig en eitt voru allir sammála við viljum ekki hótel. Þetta var á þeim tíma. Og það var dálítið gott hvað mörg hús hafði í rauninni lifað allar þessa hamfarir af. Hljómarlindin hafði alltaf staðið fyrir síni öll þessi ár. Laugavegi 19 var að vísa ekki upp í sjón en það var allt, í rauninni innviðirnir voru í lagi og það var hægt að færa það tilbaka til fyrir horfs. Hús eins og Hverfisgötu 28, þar sem að ljósmyndastofa Sigríðar Sóeika var með stórum gluggum út af Hverfisgötu og hinum megin. Það var tækifæri til að færa það hús til fyrir horfs og gefa þeir fyrir reist. Og sirkus sem allir þekkja var ennþá þarna í einhverju mynd. En meðan að ríkið var að falla eftir hrunið, þá gerðist ýmislegt á reitnum. Meðan annars það að ungt fólk fór að safnast það fyrir. Þetta hús hafði verið fjarlægt þarna og unga fólki fór að mála veggi og gera sér bara heimakomið á reitnum. Og þarna myndaðist mikið, það var mikið aðferðarafl, það var tónlist, þau byggðu svið hérna, það sem að einn af okkar síðustu steinbæjum hafði verið, hann hafði horfið þarna ekki mörgum árum fyrr því miður, en þarna var svið og það var mikið líf þarna fjör. En síðan kom að þenn erfiða tíma þegar borgin og uppbyggingaræðarnir þurfti að útskýra fyrir þessu unga fólki að það væri ekki hægt bara að taka sér bólfestu þarna í landi einhvers annars og það þyrfti að byggja þetta upp. Og við vorum sendið út á örkinu og ykkur borgarsíbjulegn til að útskýra það yrði auðvitað mjög sólríkt torgarna þegar upp var í staðið og þau mætti alveg vera þar og þau voru náttúrulega, það var ekki hægt að blekkja þessu neina, við megum örugglega ekkert mála á þessa veggi í torginu og svo verður þetta bara örugglega eitthvað eitt stórt hótel eins og var þarna við hliðina og við sögum náttúrulega alveg grunlaust nei, þetta verður ekkert hótel, það stendur ekki til. Síðan hérna í upphafi verksins þá hugsaðum við mikið það hvað það sem gerir gamla bæinn okkar svona yndislegan og það náttúrulega hluta til þetta smágerða skipulag þegar borgin okkar byggðist þá voru lóðurnar litlar og þeim voru úthlutað til mismunandi einstaklinga sem allir byggði sinn draum og þannig var fjölbreytnin
Og þetta var alvöru, raunveruleg fjölbreytni. Alls konar starfsemi, alls konar fólk sem byggði, alls konar hús. Og við vildum til mikils vinna halda í það, sérstaklega út af því að þarna var hrunið, afstæðið, og allir okkar bestu verktakarnir höfðu skroppið saman í öryndir sínar, þetta voru bara lítil fyrirtæki, og við hugsaðum sem svo, þetta algjörlega sniðið að því samfélagi sem við búum við núna eftir hrun, og við gerum þetta þannig að litlir verktakar ráði við hverja lóð, og heldum því algjörlega aldrei, alls ekki saman á lóðurnar. Síðan var náttúrulega voru alls konar aðrir þættir sem skiptu máli. Það var mikil áhersla hjá öllum og allir voru sammála það að íbúðir væru mjög mikilvægar í miðbænum, að fólk byggi í miðbænum. Og það var sýnt fram að vera hægt að fá allan að 30-40 íbúðir hér. Og svo var líka mikil áhersla það að hér eru til dæmis fyrstu fjölbýlishúsin í Reykjavík, þessi 2, sem voru mjög svona hrörleg, en það var áhersla að reyna að byggja þau áfram upp, það var leyft að byggja þau hærra en í sama anda. Og svo var eitt aðalmáli var það að öll hús, allar jarðhæðir ættu að opnast að götunni og vera í sama fleti og gatan. Þannig að í rauninni gatan og starfsemi og jarðhæðunum tengdist og húsin hefði andlit að götunni. Og meira að segja gengum við svo langt að við lyftum Hverfisgötu 28 sem friðarhús og þannig að það væri með inngangshæð og aðalhæðina að götunni. Þannig að þetta var algjört frumatriði hjá okkur. Síðan vorum við neytt í það sem okkur er mjög illa við og það er það að deiliskipulag í rauninni sáttmáli á milli borgarinnar og umhverfisins umfang byggingarna. Það að fara að klæða deiliskipulag í eitthvað búning í rauninni bara vissuleyti fals, því að það að búa til byggingu og teikna byggingu er svo margfalt flóknara ferli. Og það má ekki gera svona veggfóðurs eins og einhverja blekkingu það að húsin getur lítið svona út. Það langbesta deiliskipulagið stoppi bara það sem þarf að stoppa og nái bara yfir það sem það fjallar en síðan tekur ykkur annað við og hannar bygginguna út frá öllu því sem snertir okkar byggðu umhverfi. En við vorum neytt að gera þetta og það okkar bragð að það, við skulum gera þetta svo illa að engum detti í hug að byggja þetta. Þannig að þetta yrði aldrei uppskrift að neinu. En hvað gerðist? Og þetta eitthvað sem við þurfum að hugsa þegar við erum að horfa svona fram í tíman og allt er svona fallegt og frábært, við erum að byggja svo mikið, það þurfum að hugsa en bestu áætlanir og besti ásetningur breytist stundum í andhverfu sína. Og það gerðist dálítið hér og þú veist, enginn af þessum sem að koma máli hér voru neitt slæmir, þetta var bara smá svona mismunandi sýn. Og sá sem bauð hæsti þennan reit, hann bauð í allan reitin, í alla lóðurnar og hann var með þá hugmynd að uppbyggingaraðilinn að hafa hótel á þessu öllu saman. Úps, fer ég nú aftur þetta. Hann var með þess þá hugmynd að vera með, ég er öfugt. Nei, ég er ekki. Þetta er nefnilega aftur að baka áfram, þannig að hann var sett með þá hugmynd að það væri hótel hér eftir endilangri, hvernig í framhaldaka hótelin sem var fyrir og eftir endilangum smíðistíknum. Það sem verra var, hóteli krefst þess að sé ein hæð, þannig að þær gólffæðir sem hafa verið við götuna áður, eins og við erum búin að skrifa undir sáttmála Sameinuðu þjóðanna aðgengi fyrir alla, þær allt í einu skruppi niður og eru það kjallaragötum, þráttur öll skilyrinn og kröfunar í skipulaginu. Og þetta er það sem ég reyni að tala það er ekki nóg að gera deiliskipulag, þau þurfa að halda. Og við þurfum að vera nógu hörð að segja að þetta er hérna af ástæðu og við ætlum að halda okkur við það. Og það hefst samræði og hún þarf að vera. Því að við erum öll sammála það hvað gerir góða borg og hún til þess að við getum verið saman og notið samveru hvors annars, skipst að skoðunum og notið umhverfisins. En þetta var niðurstaðan í þessu verkefni og margir ánægðir með þetta. En hér búið að loka fyrir allar glugga, starfsemin ekki til þess fallandi að auka glæðatorg í lífi og hún samrýmist ekki því að þarna var almenningstorg. En eins og ég segi, það eru sem betur fyrir ykkur ánægð með þetta og ég ætla að taka fram að arkitektandi sem hafa teiknað þetta, það er ekki við þá að sakast. Þeir höfðu ekki úr mörgum spilum að spila og þeir gerðu það sem gátu. En þeir sem stóðu að þessu verkefni gátu ekki varist þeirri hugsun að hér hafi tölurnar orðið yfirsterkari orðunum. En það er ekkert við þess að gera annað en að læra því. Og það hefði getað farið verr, en það hefði líka getað orðið svo miklu betra.
Og vegna þess að við erum að tala almenningsrými, þá það sem gerðist að þessum reit svolítið umhugsunarvert, að það orðið þannig að þeir sem að uppbyggingar aðilarnir, þeir byggja og móta almenningsrými. Þeir sjá það að gera almenningsrýmin. Og við erum farin að sjá svolítið staðlagar útgáfur almenningsrýmum sem til dæmis leiksvæði fyrir börn. Og við fórum að ganni á sunnudags eftirmiðdegi klukkan 2 þegar að yndislegt veður, öll börn hefði átt að vera úti, það mikið af börnum sem búa hérna. Við fórum með nokkur svona uppbyggingarsvæði, við sáum ekkert einasta barn. Þrátt fyrir það sem búið að gera þetta svona litríkt og skemmtilegt eins og við höldum að börn vilji, en það kannski orðið tímabært fyrir okkur að við fyrum aðeins að hugsa það hvað börnin að hugsa í rauninni. Því þau ekki að leika í þessum stöðluðu útverslum að leikvöllum og þau hafa aldrei verið að gera það. Hér 50 ára gömul útgáfa staðlaga leikvöllinum, þau ekki að leika þar heldur. Þannig að við þurfum svolítið að læra því sem við höfum gert áður og við stöndum núna á tímamótum, hnattrarnar hlýnunar og við þurfum að fara að hafa okkur öðruvísi. Og við megum ekki lengur rífa niður fullkomlega góð byggingarefni, við erum að gjöra svolítið standa við orðin og nýta allt sem til staðar í borginni. Ekki halda áfram að fjarlægja húsa því þau eru fyrir, heldur hugsa orðið fyrir, þau eru þarna fyrir og þess vegna eiga þau að vera áfram. Við þurfum líka að vinna mikið í því að taka það sem þó rifið og flokka það þannig að það sé hægt að endurnýta það. Og hér mjög mikil vinna framundan. Og eitt sem ég vil nú segja, því byrjaði aftur hérna, eitt sem ég vil nú segja þennan tíma sem við stöndum á, við lifum á tímum mikils grænþvottar og við eftir að sjá það hægt að fá vottanir fyrir allt. Við í raun ekki að byggja á neitt öðru sem við höfum alltaf gert, en við erum farin að votta allt og kalla allt grænt og þurfum að passa okkur á því við sem segja sannleikann í þeim efnum. Bara til að minna á það að þau gömlu hús sem hafa fengið að fylgja okkur inn í okkar tíma, þau opna fyrir okkur einhverja vídd inn í fortíðina og setja okkur í eitthvað stærra samhengi sem ég held að við þráum öll. Og það fara að kalla mjög eftir því. Ég held að fólk skynji mjög mikið samhengið að við erum bara lítið brot í heildarsamhengi og í tímans. Þannig að þetta eitthvað sem mjög mikilvægt í okkar eiginlega hugsunum og auðvitað hafa fjárfestarnir uppgötvað þetta líka og það hægt að græða þessari tilfinningu. Og hér dæmi það hvernig búið að gera endurlíkingu af því sem við erum búin að glata. Endurbyggja ekki með þessum aðferðum, heldur með nýjum aðferðum, allir glaðir, en spurningin svo hvað þessu hús að segja. Og hér erum við núna, þetta bara dæmi það sem við erum að byggja í dag og allt gert með svona jangel uppbroti, en það helur það hins vegar ekki að þetta ein stór uppbygging og það ein hönd sem vinnur allt verkið. Og við erum búin að vera lengi að velta því fyrir okkur hvernig eigum við að byggja og hvað erum við að gera. Hér 50 ára gamalt dæmi íbúðabyggingar og mér finnst það dálítið gott. Ég sá í blaðinu í síðustu viku, það var verktaki sem var dálítið svona úttala sig og hann sagði þetta ekki hægt lengur, það verður að hafa það þannig að borgin tekur meira ábyrgð, hún gerir deiliskipulagin og hún sér innviðina. Þetta verktaki. Hann vill að borgin stjórna uppbyggingunni. Gott. Síðan á að afhenda, bjóða út lóðir eða afhenda lóðir en bara til þeirri sem ætla að byggja á þeim. Og síðan þriðji hliðinni þessari jöfnu íbúðar kaupandinn. Þannig að það sem hann sagði líka, það að fjarlægja alla fjárfestana, fjarlægja allt fjármagnið. Guð má vita hvernig hann ætlar að gera það, en því hann hluti af því, en það sem hann að reyna að segja, frá því undanfarið 100 ár segjum og langt fram eftir síðustu öld, þá var ferlið mjög einfalt. Ef fólk byggði ekki húsin sín sjálft, þá fékk það eitthvað sem það þekkti til að byggja, það fékk lán í bankanum, það fékk úthlutaði lóð og allt fjármagni nýttist í bygginguna, í það sem var þeirra umgjörð þeirra líf. Það var mjög gott og það var einstakt fyrir Ísland. Síðan þegar fjármála heimurinn fór að vakna hér á Ísland og við fórum að hafa okkur eins og aðra þjóðir, þá breyttist allt. Og við þurfum að læra á það og við þurfum að spyrja sjálf okkur, vorum við kannski með eitthvað sem var ekkert verra, sem engin annar hafði meðal annarra þjóða. Kannski þurfum við aðeins að hugsa það hvert við erum að stefna vegna þess að gott húsnæði í rauninni mannréttindi, en það almennt byggt fyrir arðsemi frekar en fólk. Og spurning, ég ætla bara að enda þetta spurningu Tómasar, hún alveg að gild nú og fyrr, en til hvers erum við að byggja?
og ég held við vitum öll svarið. Vitum bara ekki hvernig við að klára það. Takk. Takk kærlega fyrir Margrét Harðardóttir, þetta var eldræða og bara þörf og góð áminning og góðar spurningar. Næsti frummælandi hérna algjörlega tilbúinn. Þetta hann Hrafnkell Proppé frá Urbana, sinni skipulagsráðgjöf þar, þetta nýtt fyrirtæki sem hann með og einnig ráðgjöf hjá borginni í þróun Keldnalands og ætla dálítið að fókusera á það í sínu erindi. Við skulum taka vel á móti Hrafnkalli, gjörðu svo vel. Já, komið öll sæl, það gaman að vera hérna og gott að hlusta. Frábært að fá þetta finnska erindi. Ég vona svo sannarlega að við náum að feta í þeirra spor og svo mjög góð ádrepa hér í rauninni hvað við getum lært kannski af þeirri vegferð sem við höfum verið á því við mannfólki viljum auðvitað vaxa og gera betur á morgun en við gerðum í gær. Ég ætla að segja ykkur frá samstarfsverkefni borgarinnar og betri samgangna þróun Keldna sem þá veltengt framtíðarhverfi. Við getum sagt að það hafa verið uppi áform að byggja á Keldum mjög lengi. Þau birtust kannski fyrst í aðalskipulagi Reykjavík 62 og því má segja að Keldur hafi verið til dæmis lengur á dagskrá heldur en Sundabrautin sem sumir bíða enn eftir. En rætur þessa verkefni sem við erum að kynna hérna liggja í grunninn í samgöngusáttmálanum. Betri samgöngum var þar falið að annast þróun og sölu ríkislands á Keldum sem við sjáum hérna sem bláa reiti. Allur ábátinn af þessari þróun á í rauninni að renna óskertur til samgöngusáttmálans, fara í samgöngur á höfuðborgarsvæðinu og hér á í rauninni að reyna auðvitað að fá sem mest virði úr landi en virði auðvitað eins og hefur komið hérna fram mælt á fleiri en einn veg. Við þurfum að horfa líka á stóru myndina að þeir sem munu búa hér eins og Edda sagði eftir einhver árhundruð munu hugsa með hlýhug til þeirra sem stóðu að þessari uppbyggingu. Nú betri samgöngur eru sem þetta í hlutverki landeigenda og eru sem þetta að hafa hafið ýmis svona undirbúning sem með rannsóknum og forsendugreiningum. En síðastliðið vor var svo gengið frá viljayfirlýsingu. Hún snýr annars vegar að flýta uppbyggingu, setja Keldur sem þetta fyrr á dagskrána en áður var og jafnframt að flýta framkvæmdum borgarlínu sem á að fara þarna Á þessum grunni hefur verið þá sett þetta samstarfsverkefni milli umhverfis- og skipulagssviðs borgarinnar og betri samgangna. Það sem á að undirbúa skipulagssamkeppni og sem verður þá grunnur að skipulagi nýs hverfis og einnig að ná þá samkomulagi, svona típist mál þegar hérna þá framtíðar eignarhald, rekstur og viðhald og slíkt sem svona klassískt dæmi þegar hérna landeigandi annar en sveitarfélagi sem fer með skipulagsvaldið og þarf svo að sinna þjónustunni í framtíðinni. Nú, alls þetta 115 hektarar. Það svona stærðareining sem við sem erum ekki bændum eigum oft svona erfitt með að ná utanum. En það má sjá í rauninni svæði hérna niðri sem svona gula fleti og búið að setja það á svona umhverfis, í hið byggða umhverfi til að setja það svona í eitthvað skiljanlegt samhengi fyrir okkur. Nú, Keldur eru svo spottakott frá miðborginni, einungis 7,5 kílómetrar. Í viljayfirlýsingunni svo dregin fram svona þessi helstu áhersluatriði sem þarf að taka mið að við þróum Keldnalandsins og verða þá viðfangsefni þeirra sem mun taka þátt í samkeppninni. Ég ætla svona að hlaupa hratt yfir þau helstu. Við skulum byrja á stóru myndinni.
sýnin og hún skiptir máli eins og kom skýrt hérna fram í máli Jans. Sýn sem var sett til dæmis fram í svæðisskipulaginu sem þarf að horfa til og hugsar að mæta hvernig hægt að mæta vextinum á höfuðborgarsvæðinu, þessu öra vexti til ársins 2040. Og þar í rauninni að beina sem mestri uppbyggingu á samgöngu og þróunarása, þar sem verður alltaf gott aðgengi að góðum almenningssamgöngum. Og uppbyggingin þarf að vera samgöngumiðuð, þar að segja að við séum þétt og blanda byggð og umhverfi allt liðilegt þeim sem fara gangandi eða hjólandi. Og í rauninni hverfin eiga að vera svona svolítið sjálfbær þorp, þar sem íbúar geta sinnt svona flestum sínu svona daglega amstri í eins þægilegu göngufæri frá heimili sínu og undir. Aðalskipulag Reykjavíkur svo grunnurinn með nýjustu uppfærslunni og það markmiðið til dæmis að gæði borgarumhverfis sé þá aðdráttarafli sem styrkir samkeppnishæfni Reykjavíkur til langrar framtíðar og þá skipta gæðin miklu máli. Og alls konar kjörorði má segja þar og þá alls konar svona andheiti fábreytninnar eða einsleitninnar. Fókusin þá á sjálfbæra mannveg og fjölbreytt hverfi, þétta byggð í manneskjulegu mælikvarða, fjölbreytt húsnæði og skjólsæl, sólrík, skemmtileg almenningsrými sem aðgengileg öllum. Og í aðalskipulaginu Keldnalendi að mestu skilgreind sem miðsvæði, en einn grænir geirar meðfram grafalæknum og ánni Korpu sem þá svona tengingar milli fjalls og fjöru, getum við sagt. Nú allt Keldnalandið verður á áhrifasvæði borgarlínu og ætlunin að nýta tækifæri þar til hins ítrasta til að stíga þá markviss skref að kolefnishlutlausu borgarsamfélagi. Samgöngur verða vistvænar og hagkvæmar bæði fyrir þá sem þar búa og samfélagi í heild. Almenningssamgöngur verða að vera raunhæfur fyrsti kostur í lengri ferðum og þannig að fjölgun íbúa í Austurborginni bæti ekki við teppuna í Ártúnsbrekkunni sem minnst á hér í morgun og að ytri áhrif umferðar verði þá sem minnst. Nú svæðið gilda svo bíla- og hjólastæðareglur Reykjavíkur og sem mjög gott því ein af þeim ábendingum sem OECD hefur bent á sem svona aðgerðir til að einfalda húsnæðisuppbyggingu á Íslandi og sérstaklega höfuðborgarsvæðinu snýr að því að draga úr bílastæðafjölda á nýjum uppbyggingarsvæðum og kjörið að hafa það að leiðarljósi hér við uppbyggingar á Keldum. Nú Keldur þurfa að fléttast vel inn við aðliggjandi svæði. Það snýr þá bæði að þróunarásnum, þar sem þarf að verða gott samhengi uppbyggingar meðfram allir borgarlínu, en einnig þarf í rauninni að hvert svæði hafa sína sérstöðu þannig að hver perla í rauninni fá að skína á sínum forsendum. En það líka nauðsynlegt að flétta nýtt hverfi vel við þá Grafavoginn sérstaklega, aðleiðandi byggð þar og mikilvægt að horfa til þess að uppbygging þarna bæti í rauninni gæðin og auki í rauninni fjölbreytnina inn í Grafavoginn. Nú svo þarf að huga að góðum og öruggum tengingum yfir Grafarholt og Úlfarsárdal en þar náttúrulega þetta fljót sem Vesturlandsvegurinn sem ákveðin hindrun. Nú framtíðarhverfið að Keldum þarf að verða fyrir alls konar fólk og mikilvægt að allir finni heimili við hæfi og félagsleg blöndum verði þá fléttuð inn í byggðina án augljósar aðgreiningar, svona líkt og hefur verið stefnan hérna undanfarin ár og kom líka vel fram í máli Jans hvað það skiptir miklu máli. Í því skyni mun líka rammasamningur ríkis og sveitarfélaga uppbyggingu húsnæðis skipta sköpum. Í honum kveða á ansi hátt hlutfall að nýju húsnæði að vera annars vegar á viðráðanlegu verði og hins vegar félagslegt. Og svo þarf líka að huga góðri blöndu milli íbúða og atvinnutækifæra, þannig að hverfið sé lifandi í rauninni frá morgni til kvölds. Nú blágrænar ofarslausnir sérstaklega mikilvægar á svona svæðum þegar við erum að byggja á gegndræpusvæði í námunda við vendaða og viðkvæma viðtaka og með blágrænum ofarslausnum þá líka tækifæri til að styðja við líffræðilega fjölbreytni og búa í raun til grunna aðlaðandi og vistvænu borgarumhverfi með sterkt tengsl við náttúru.
Unnið að því að skipulag hverfisins verði sjálfbærnivotnað og við auðvitað stefnum á því að það þýði ekki grænþvottur. Nú ég komið með gulan með það. Nú ég ætla ekki að staldra mikið við bílastæðahúsin, við fáum hérna sérstakt erindi það á eftir. En þau eru mjög góð til að mynda til að stytta byggingatíma og að hafa þau í stað þess kjallarana þá minnkar það áhrif á grunnvatnið og gefur okkur færi til þess að vera með blágrænar ofaslausnir og að húsagatan geti raun og orðið aðlaðandi og góðu vettvangur fyrir líf, unga sem aldna. Við mótum framtíðarhverfis og keldum mikilvægt að draga fram sérkennin og móta sterkan staðaranda. Það verður vissulega áskorun að byggja upp á grænu svæði og taka þar tillit til margra þátta, til dæmis núverandi starfsemi og náttúrugæða. En þarna einstakt tækifæri til að byggja aðlaðandi byggð í náttúruríku umhverfi og nýta þessa trjáræktarreiti sem hlúð hefur verið að núna undanförnu og þannig að þarna verður það aðgengilegi borgargarðar strax í upphafi og svo erum við bara 20 mínútur, alltaf í 20 mínúna fjarlægð frá miðborginni með borgarlínunni. Nú kursin hefur verið settur og við erum lögð af stað. Það undirbúningsfasi núna og sem hefur verið samtal við fagfélög og við höfum líka opnað í rauninni vefsíðu þar sem hægt að sækja upplýsingar og koma sínu sjónarmiðum á framfæri. En á döfinni svo alþjóðleg tveggja þrepa samkeppni sem fer af stað núna í upphafi næsta árs og rammalhluti aðalskipulags verður svo unnin á þeim grunni og sama tíma þarf þá að ganga frá þessu samkomulagi eignarhald og skipting á tekjum og kostnaði og slíku og svona gerum ráð fyrir að fyrstu deiliskipulagstillögur verði þróaðar haustið 2023. En svo mjög mikilvægt að í viljayfirlýsingunni er það líka kjarnað að það verði komið þjónusta þarna strax og að borgarlínan verði farin að aka þarna þegar fyrstu 100 íbúðirnar verða afhentar. Og endingu vil ég bara hvetja ykkur öll til að fylgjast með framvindunni og það vonað frekari fréttum samkeppnina þá á vefsíðunni og sem rata vonandi víðar. En það þá tilfalli fyrir okkar besta fagfólk að þreifa fyrir sér strax með myndun teyma, bæði hérlendis sem erlendis. Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Hrafnkell. Það finnur svona aðeins að síga á seinni hlutan í dagskránni okkur. Við eigum þó 2 mjög áhugaverð erindi hér eftir og næst ætla ég að bjóða velkomna Hildur Gunnlaugsdóttir, arkitekt og umhverfisfræðing. Erindi þitt heitir ný nálgun á samgöngumannvirki en fókusin einmitt á bílastæðahús. Þannig að nú tekur þú við og við skulum taka vel á mótinni. Takk fyrir. Já, einmitt. Ég ætlaði að byrja reyndar á smá plöggi vegna þess að ég hitti hann greit vin minn á göngunum áðan og hann var að tala mjög skemmtilega viðburði sem verða hérna eftir. Það er gönguferð yfir í á Héðinsreitin, það sem verður hádegismatur og svo svona happy hour í rauninni, eða ég tel að skilja það þannig klukkan 4:30 í Gufunesinu. En kveikjan að þessu erindi einmitt að teiknistofan sem ég að vinna hjá, við erum að vinna að rammaskipulagi í Gufunesinu í öðrum og 3. áfanga og þar einmitt gert ráð fyrir svona miðlægum bílastæðahúsum. Og þá ætla ég bara aðeins að fara yfir það af hverju bílastæðahús. Og ég veit að Björg hefur verið grimm á spjöldunum, þannig að ég ætla bara að vinda mig strax í þetta og af hverju bílastæðahús, því einhvers staðar þurfa þessir bílar að vera og nóg af þeim. Þeir geta að sjálfsögðu verið á yfirborði, eins og Hrafnkell kom inn á rétt áðan, þá kannski erum við ekki endilega alltaf að fá svona mest aðlaðandi götumyndina með því. Auk þess að þeir bara taka mjög mikið pláss. Þeir geta verið í bílakjöllurum sem oft ágætt. Þeir eru þá ekki á yfirborðinu, en þá þarfum við auðvitað bæði að fá kannski dýrari íbúðir þar sem að það þarf að kaupa bílastæði með íbúðinni. Það erfiðara að hafa gegndræft yfirborð og líka kannski eins og Margrét talaði áðan, þá líka getur við erum að fá kannski stærri húskrofa með stærri bílastæðikjöllurum undir, erfiðara að hafa minni lóðir og þess áttar.
Svo getum við haft það í bílastæðahúsum og sem í rauninni bara ágætislaust, en kannski þetta svona svolítið það sem við þekkjum á bílastæðahúsum og þetta bílastæðahús kannski ekki einu sinni neitt svo slæmt, það sem þetta það að minnsta kosti há lofthæð, en þetta einhvern veginn svo innilega hannað fyrir bílinn en ekki endilega fyrir fólk. Maður finnur það alveg sterkt að umhverfið ekkert endilega mjög aðlaðandi. En þá getum við líka verið með bílana í svona fjölnota bílastæðahúsum sem það bæði hönnuð fyrir bílana en líka fólk og jafnvel svona með ýmiss konar þjónustu og svona umhverfi fyrir bara fólk í svona sem hluta af bílastæðahúsunum. Og nú ætlum ég bara að fara yfir nokkra glærur sem bara rekja kosti þess að vera með bílastæðahús og númer 1 kannski að mínu mati það þessi samnýting að hvert bílastæði getur mögulega nýst allan daginn eða allan sólarhringinn. Á daginn getur það nýst af fólki sem að starfa innan hverfisins og svo þegar vinnu lýkur þá geta íbúarnir tekið við. Og þannig fáum við mun betri nýtingu á hverju stæði fyrir sig. Auk þess sem að með svona miðlægum bílastæðahúsum þá líka fullkomin stæðsetning fyrir deilibíla og þess háttar. Og svo það líka mannlífið og með bílastæðakjöllurum þá kannski lendum við oft í því að fólk að keyra beint niður í bílakjallarann, það að taka lyftuna upp og það fólk sjáum við ekki að ferli hverfið. En með miðlægum bílastæðahúsum innan hverfa þá við með stöðugt streyma fólki til og frá bílastæðahúsinu. Þannig að því leyti til getur það verið mjög gott og þá einmitt gott að tengja það einhvers konar þjónustu. Það getur líka fyllt svona takti lífsins. Þegar að fólk kaupir sér íbúð sem í húsi með bílastæðakjallara, þá hefur það sjálfsögðu val, það getur kannski, eða oft, ekki alltaf, val það að kaupa sér bílastæði eða ekki, sem svolítið endanlegt val. En með því að leigja bílastæði, þá getur maður að ákveðnum svona tímapunktum í lífinu ákveðið að maður þurfi að hafa bíl. Eða jafnvel, nú ég bara að hugsa um sjálfa mig og mína fjölskyldu, við með 2 leikskólabörn á mismunandi leikskólum, við með 2 grunnskólabörn og endalaust sköll. Og bara eins mikið og mig langar til að vera ekki á bíl, þá bara þarf ég að vera á bíl. Þannig að okkur myndi henda þá á þessu stigi í lífinu að leigja 2 bílastæði. En vonandi seinna getum við sleppt því. Þannig að því leyti til fylgir þetta takti lífsins. Þetta hagkvæmari valkostur, það getur verið það. Bæði fyrir íbúana sem þá ekki að borga marga milljónir fyrir hvert bílastæði, heldur geta þá valið að leigja það. En líka fyrir húsbyggjendur sem þurfa þá ekki að byggja dýra og oft flókna bílastæðakjallara og auðvitað fyrir borgina sem getur þá nýtt landið sem annars myndi mögulega fara undir bílastæðaflæmi eða bílastæðigötum undir það að vera freka með grænsvæði sem geta verið svona samfélagslega virðisaukandi, vera með fleiri lóðir, meira byggingamagn. Út af því að bílastæðahús getur verið svo mikið meira heldur bílastæðahús. Ég ætla að sýna ykkur 2 dæmi það. Og hér við með svona mynd sem á að sýna svolítið hvað þau geta verið. En þar þetta tengja þetta verslun, þjónustu, afþreying og allt mögulegt íþróttir við. Þessi 2 dæmi annars vegar P-hús sem þið þekkið alveg örugglega. Þið örugglega sem mynd af þessu. Og þetta alveg gífurlega vinsælt í Kaupmannahöfn, ekki bara innan þessa hverfis í Nóahán, heldur líka bara Kaupmannahöfnarbúar allir hafa svolítið gaman að fara þarna, eða mjög margir. Og það svona skemmtilegt afþreyingarlandslag á þakinu. Það leiksvæði, það íþróttasvæði og það náttúrulega bara geggja útsýni yfir hafnarsvæði allt. Svo líka, svolítið gaman að segja frá því, að á þessum stóru tröppum þá neðst þetta ít á takka og það fer að stað skeiðklukka og þá hægt að mæla hvað maður lengi að hlaupa upp. Þannig að þetta líka, það alls konar, þetta svona hreyfing í leiðinni og svo þetta líka á jarðhæð nettó, það ýmislegt að ýmis þjónusta sem tengist þessu. Og svo þetta líka bara, þetta bara skemmtilega hannað, það svona listrænar húsliðar sem líka með svona, ég veit ekki hvað ég geti bent, en ég ger bara svona kössum að utan sem með þá jarðvegi, þannig að gróður getur vaxið upp með húsinu. Og svo ætla ég að sýna ykkur annað dæmi sem hannað af JVFST arkitektum sem ég vinn hjá í Hollandi. Þetta í grunninn steypt mannvirki en með húsliðum úr krosslímdu timbri. En áfast við þetta bílastæðahús sem miðlægt í hverfi,
þar íþróttavöllur og svo þjónusta á jarðhæð. Auk þess sem það svolítið sama systemið hérna sjáið með gróðurinn sem getur vaxið upp með húsinu. Og þarna öll umgjörð hönnuð í kringum líka bara mannlífið í hverfinu. Og og svo bara svo við tökum þetta enn lengra, þá talandi þessa sjálfbærni sem að Margrét kom inn á og Hrafnkell, þá eitt sem gleymist stundum í öllu þessu sjálfbærnistali, það að góður arkitektur líka bara sjálfbær, út að hann fær að standa lengur og hann fær oft ný hlutverk. Og þessi glæsilegi veitingastæður hérna, mjög skemmtilegu veitingastæður í Barcelona, ég mæli með honum, hann einmitt í gömlu bílastæðahúsi. Þannig að þú veist, góður strúktúr, góður arkitektur í kringum bílastæðahús gæti líka mögulega, bara með tíð og tíma, með breytingum, ef bílaeign minnkar, þá hægt að hugsa sig jafnvel hvað ef við tökum eina hæð undir skrifstofur eða hvað ef við tökum eina hæð undir fleiri íbúðir í hverfið. Þannig að það getur svona líka verið, það sjálfbærni líka, ekki bara úr hverju húsið En svo ætlaði ég bara enda þessari glæru og bara til þess að þið komið ekki öll að tala við mig á eftir og segja mér allar ástæðurnar fyrir því að bílastæðahús ekki endilega málið, þá auðvitað á þetta ekkert alls þar við. Og ég ekki að segja það, ég að segja þetta getur átt við á mörgum stöðum og getur bara, þú veist, þótt þetta sé eitthvað nýtt fyrir okkur, þá þetta eitthvað sem búið að vera að prófa annars staðar og þótt þetta sé nýtt, þá ekki endilega slæmt. Nýtt getur verið mjög gott. Og svo, já, þessi mynd, þessi skemmtilega mynd, bara þetta föstudagur, fólk í þessum fallega þakbar sem gróðursæll og að fá sér drykk og horfa út yfir borgina, en þessi þakbar einmitt ofan á bílastæðahúsi. Þannig að takk fyrir mig. Frábær Hildur, takk kærlega fyrir þetta. Þetta var svona skapandi erindi og hugsanir í kjölfarið bílastæðahúsin. Gott fólk, það komið að síðasta erindinu hér í dag. Þetta búið ótrúlega fróðlegt og skemmtilegt og maður alveg bara komið með alls konar nýjar upplýsingar. En það hún Rebekka Guðmundsdóttir, borgarhönnuður, þræðir lífsins á milli byggingana, ferli hönnunar leiðbeininga. Þetta svona dálítið skáldlegt og flott erindi sem þú ætlar að vera með. Við skulum bara klappa fyrir henni. Gjör svo vel. Sæl öll. Vá, hvað það var hátt. Gaman að fá að enda þennan frábæra kynningarfund. Hér fyrir ári síðan þá kynnti ég hönnunarleiðbeininga fyrir nýja Skerjafjörð. Vegferð þessara hönnunarleiðbeininga eða í öllu falli hugmyndafræðin hvernig við aukum gæði byggðar hefur verið nokkuð björt. Fyrir tilstilli ráðgjaf okkar hjá Mendaworks í Svíþjóð voru hönnunarleiðbeiningarnar eða hugmyndafræðin valin til kynningar á nýafstöðnum arkitektaþríjarningnum í Oslo, þar sem megin þema hátíðarnar var neighborhoods eða hverfi. Okkar framlag þríjarningsins var stuttmynd ferli leiðbeiningana og hversu mikilvægt það að skapa borg þar sem allir þræðir lífsins, mannveran og líðan hennar í umhverfinu í forgangi. Með borgarhönnunarstefnunni okkar sem Edda fjallaði hér áðan getum við fest þess konar hugmyndafræði betur í sessi, gefið því auki vægi og með því skapað aukna lífsgæðaborg. Okkur langaði að deila þessa stuttmynd með ykkur og enda þetta þannig og ég lofa ykkur að þið farið mjög róleg, jafnvel rómantísk en líka jákvæð út í helgina. Takk fyrir. Det här är ett projekt i Reykjavík på Island
Det är en ny stadsdel som ska utvecklas vid vattnet. En del av det som är den äldre flygplatsen. Det här projektet fick vi till oss i ett samarbete med kommunen som hade lagt ett förslag till detaljplan för området, men man hade inte klarlagt riktigt gränsen och innehållet för gator, torg och publika utrymmen. Ég vona innilega að þessar hönnunarleiðbeiningar séu svolítið stef sem að borgin mun taka áfram inn í framtíðina í nýjum uppbyggingakörfum. Að það sé hugsað göturýmið á jafnmikinn máta eins og hugsað byggingarnar og jafnvel meiri vegna þess að almannarýmið það mikilvægasta sem að borgarbúar eiga. Og þá vona ég líka að hverfið náttúrulega heppnist vel og að fólki líki vel að búa í hverfinu. Og að við náum þarna að skapa einmitt þennan hverfisanda þar sem að nágrannar kynnast og lífið einhvern veginn gerist úti á götunni. Namnet på projektet Threads of Life, The Spaces in Between, är ett försök att hitta ett paraplynamn som beskriver hur gator och platser som trådar i en stadsväv, dels individuella och samtidigt sammanflätas till den här väven som bygger upp i det här fallet en stadsdel. Við viljum styttri vegalengdir fyrir fólk, við viljum að fólk geti gengið eða hjólað til vinnu og sótt alla þjónustu. Við viljum líka að fólki líði vel í umhverfinu þar sem við erum með mikið af gróðri og dvalasvæðum fyrir fólk til að sitja og dvelja og vera. Mjög mikilvægt og það okkar markmið í öllum okkar verkefnum hjá borginni að huga að þessu. Att skapa landskapsarkitektur, att bygga miljöer mellan hus i en stad tar mycket sin utgångspunkt i att förstå den ursprungliga landskapets kvaliteter och förutsättningar. Och just på Island så är ju förutsättningarna mycket specifika. Med sitt karga vulkaniska landskap, med de vindutsatta miljöerna, med temperaturer som varierar mellan 5 till 15 grader, stor molnighet, mycket nederbörd, så är det här också förutsättningar som vi har jobbat med i skapandet av de här olika stadsmiljöerna. In this project, we were inspired by the surrounding landscape as well as by the functions of the future neighborhood and their ground floors, whether it's public ground floor, whether it's residential. To understand life, you need to both zoom out and get a perspective of the overall picture, but at the same time, zoom in and understand the functions that make up each part of these lives. Threads is something you usually talk about when sewing and connecting different things. For us, threads means possibility to connect different environments, different characters of public spaces, and different type of lives. Life of the residents, life of the visitors, and also the life of the environment itself, the insects, the birds, and the life of nature itself, the trees, bushes. And in the project, the Threads of Life, we choose different characters and different themes for each of the public spaces. Each of them perform in a very different way, and each of them have unique character. Utmaningen i projektet är att utrymmet är begränsat. Avståndet mellan byggnaderna är given och satt. I de nya städer vi planerar, de nya grannskapsenheter vi planerar, så finns ett större utrymme att variera måtten. Men önskan att få med sig så mycket funktioner som möjligt gör också att måtten breddas. Det breda måttet är inte alltid proportion till hushöjder,
de måtten finns inte alltid. Och det finns också en risk för att vi vill för mycket i varje stadssekvens. I detta projektet så söker vi möjligheten att faktiskt välja olika funktioner eller olika livsmiljöer och låta dem få större utrymme i varje sekvens i det som är en av flera trådar i stadsväven. Det är som ett slags hantverk där både den stora skalan och den lilla skalan måste fungera tillsammans. Den större skalan är också människans skala. Det nya området är ju obefolkat och befolkas av människor som kommer från andra delar av staden, av landet, kanske utomlands ifrån, som har bott på ett annat sätt och som flyttar in till stadsdelen. Om man förenar landskapets önskemål med människans vilja och önskemål i det som blir en gemensam livsmiljö för både djur, växter och människan, så kan vi ge bästa förutsättning till sekvenser, gator, parker och platser i staden som är gemensamma och som har en särskilt god kvalitet. Att hitta balansen emellan det som är kravställning på vad gatan ska klara av att göra och det vi också önskar att den ska klara av att göra, det är den som är så viktig att finna. Och det är där vi måste göra prioriteringar. I'm fascinated by the things that can spontaneously happen in the street, not only by the efficient solving of movement from point A to B, but by seeing the opportunities actually expanding the living rooms of people's houses into the street and into the public life. And this is why we try to find the spaces that can allow for this in the street and in the public spaces as well. Och genom att inte tänka att allting måste hända på varje gata samtidigt hela tiden i staden, utan att dela upp genom att ge mer kraft till några få av dess element som vi önskar få in i just en gata, så kan vi skapa en färgrik väv av dessa olika trådar. Jæja, takk fyrir þetta Rebekka og félagar, til hamingju með þetta flotta myndband. Gaman að sjá þessa framsetningu á þessum völdu hverfum. En gott fólk, það bara komið að leiðarlokum. Þetta er búið að vera ótrúlega skemmtilegt
og mér langar bara rétt að minna á í lokin bæði þetta myndband og öll erindin sem við erum búin að heyra í dag. Þau verða öll klift skipulega niður og sett inn á miðla borgarinnar þannig að þið getið haft aðgengi að þeim og senda á fólk sem hefðu nú þurft að vera hérna og sjá þetta allt saman og svo framvegis. Og svo rétt í lokin minni ég bara á þetta veglega blað sem kom út í vikunni. Hér eru, eins og við segjum, hérna mikið magn af upplýsingum. En það fössari og hér á nefnt happy hour, Hildur, þú komst því á dagskrá. Það nefnilega, ég veit svo sem ekki hvort að það byrjar í hádeginu, ég ætla nú ekki að vera með eitthvað óábyrga hérna áfengiskvatningu hér. En það sem sagt, það hópferð á Héðinsreitin núna bara beint eftir fundin, hefst klukkan 11:30. Það sem sagt kynning á uppbyggingu festist þar og léttar veitingar og það bara farið hér frá ráðhúsinu beint þaðan núna klukkan 12:30. Og svo síðdegis þá heimsókn upp í Gufunesið, Spilda heimsótt og reitirni þar. Strætó fer frá ráðhúsinu klukkan 4:30 beint á staðinn, en það byrjar klukkan 17 í Gufunesinu. Svo minni ég lokum bara á kortasjána hérna, hún hérna á skjánum ef fólk vill kynna sér það. Við ætlum í lokin að spila myndband þessa nýju kortasjá, en ég vil bara þakka ykkur kærlega fyrir komuna og samfylgdina og vonandi eigið þið góðan dag og góða helgi. Takk fyrir. Reykjavík vex hratt og nú stendur yfir áratugur uppbyggingar. Aldrei hafa fleiri íbúðir komið inn á húsnæðismarkað eins og undanfarin ár. Í nýrri kortasjá hafsjór upplýsinga gerður aðgengilegur. Þar getur þú skyggnst inn í framtíð þíns hverfis. Hvar verið að byggja, hve margar íbúðir eru í smíðum og hver eru uppbyggingarsvæðin til lengri framtíðar. Kortasjáin aðgengileg ásamt öllum upplýsingum á reykjavík.is/húsnæði.